ini parit pikat punya Bange. Nanti kita mikat mencari yang seperti ini ya kan kawan. Nah, tuh. Ini mau dibawa ke Kaltim lah, mau dibawa ke Kaltim ini. Mereka mau mikat di sana. Lama kita tidak mikat ya. Nah. Nah. Ini dia. Ini. Gini. Nah. Keren ya. Parit pikat punya Bange ini.